Kua mana te ingoa Te Whaitua o Uenuku hei ingoa motuhake mō te whakataetae manu kōrero o te Tai Tonga o Tāmaki Makaurau. Hei tā ngā kaiwhakahaere i te whakataetae rā, ko te whāinga matua, he whakawhanake, he whakapakari i ngā māngai kōrero rangatahi o taua rohe. Anei tā tātou karere a Pere Wihongi. Ahe, e hāngai pū ana ki te reo Māori, ki ngā uara Māori hoki. Ko ngā manu kōrero e tīwaha ake nei. Kaikōrero Māori mā, e te makiu, e te tini ngerongero. Rawe, rawe, tino pai, kei te harikoa mātou te, te komiti whakahaere. Ko te whaitua o Uenuku tēnei, te whakataetae manu kōrero tuatahi o Tāmaki Makaurau i te tau nei. Whakarauika mai rā i ōku mārohirohi ki tēnei manu e tipitipi nei ki te urupounamu. Ko te aronga he whakapakari, he whakawhanake anō i ngā kaikōrero o te rohe nei. Koira tētahi o ngā, o ngā tino whāinga, kia wāhi, kia whai wāhi ētahi o ngā kura kāre pea i whai wāhi ki tēnei whakataetae i ngā tau o mua. Koira te, tētahi o ngā tino whāinga, āe. Nō reira, whakahōnoretia te Atua, te tīmatanga me te otinga o ngā mea katoa. Ā, i te rito o te pā harakeke ko te whakatinanatanga o taua whāinga tonu, ko Pounamu Anaru, te manu tuatahi i tū i te ata nei, me te hiahia kia kapo ake e ia te noke pai. Te ata nei i te tino, ā, he momo āwangawanga me kī rā, ā, ki te tū i mua i ōku hoa i, ā, i ngā kura, ā, Nō roto mai i a Tāmaki Makaurau. Ko Anaru te tamaiti tuatahi o tōna kura Dilworth School kia kuhu atu ki te wāhanga Māori o te whakataetae nei. Ko te tū kei te pīrangi ki te, ki te whakahuarahihia, me kī, mō ngā tauira o Dilworth tae noa atu mō ngā tau kei te heke mai nei. Nō reira, ngā mihi nui ki a rātou, me te pōhiri anō kia hoki mai anō. Me pēhea rā te kimi kupu? He kai kei waku ringa. Kāti ko te kai kei āna ringa, te kai a te rangatira kē. Kia ū, kia ita, kia kita, kia kore ai e ngaro, kia pūpuri ki te reo, kia whakamaua, kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Kāore he kupu i tua atu i tēnā. Pere Wihongi te karere.